Hambai, khulumkha. Kwdwngma salni pore ang ani parao tini phaikha. Tiprasani hamkrai. Tiprasano nainani bagwi nai. Ani bagwi nai oro parao kaisa phai phaikha. Tini yong bwrwi o parani. Ang aswk khamplai bo rwjamaya. Naiya. Aswk de rw. Phaikha de. O ani chini parani no kaisa yong bwrwi kwlaio. Yang tisa di nwng kam khe. Chini parani no yong bwrwi kwlaio. Ani le nok bo hamya. Bo tini kwbangma sal romwi ni oro jaga o nok kisi kasa ko tongjago. Phiya ba bo kaisa Jadu Kolija rwchabwi hai da yang. Jadu Kolija rwchabwi nai. Bo obo mankha sokat mankha ayang nini sokat rokno phunuk le. Ko nai di. Moni sokat tongo. Bo kaisa Government of Tripura ni bo sokat mankha. Tikhlai tongo. Iro bo tongo nai di. Aro bo tongo. Nai di ang phunuk nai. Ani ta bata mano. Thumui 2000. Pala kongsani dam se. Kuru. Ang abono twmano chanai, twmano i palano salai, twmano i beremo salai. Ani bara durgoti babu, i deso bo kurui. Yong. Iko, iko, tei iko, nai di. Biyang thangka au. Ayang, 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 ayang. Buko salai. Biyang kwma pai thangka ba. Iro bo tongo. Biyang thangka ani yo. Phiya bo, boni o mairang chajaknai. Tini ang nugui ni belai no kha dukha. Tamoni hwnle o je mairang chwng tok no phano hai khe chariya. Omo hai khe bo o mairang no tini chawi ma tongo. Tamoni hwnle boni nok no nai di, nok no tisa di. O nok no nai khe kunu kisu si kwrwi. Phiya ba ta phano boni ration card o khe bo na BPL na Annapurna bo tabuk. Phunuk di yang. Bui khlai rwnai kwrwi ayang. Yang phunuk di. Ang omoni bagwi. Government of Tripura, totkalin Government of Tripura no ang koijao. Omo hai khe nainani nango, tamo kha yong. Manliya. Manliya. Moni je award manmani. Kunu kisa se kwrwi kha. Bo award manmani, manmani no pinto bo abai khe tonjago. Ayang nini award no phunuk di, nung no rom di. Risa rok kwrwi kha, biyang thang bai. Kama pai thang kha. O abono se rom di ayang. Moni award manmani. Omo Government of Tripura ni bo kaisa bumung borom rwjakmani. Jadu Kolisa. First of the Tiprasani Jadu Kolisa o kebo bumung nawi tongkhe, kebo jodi no rwchabwi tongkhe, oro bisingo bo khoroksa tongo, boni bumung wngkha, tamo wngkha, ayang ni Gungati Morasing. Gungati Morasing, boni kaisa oro, tamo singmo achaima o tongo o award o. Hwnkhe tai tamo tong nini? Tei tamo tong? Tei tamo tong, o phunuk di nini obo? O abo kaisa tong. Hwnkhe abono songwi thangjak. Ang tini sungnani muchugo, nwng o je borom manwi nai, nwng sorkarni hoite kono kisu ma de mankha? Rang ba mankha ta. Bwswk mankha? 10,000. Tai aboni pore kono government ni hoite kono kisu mas poti kaisa chajaknai ba nini nukung hamkraini bagwi ba nokni bagwi aphai kono de rwjak kha? Kono rwya tai. Aswk. Hwnkhe nwng tabuk tamo sanani muchuk sorkarno? Ma, ang ba ani nokno phano kisa swnamwi rwkhla ang. Jemon rangchak suk khe nukha ta. Bata manano 2000. Mairung de pai chanai. Berman somoso de chanai. Tam khlainai. Nwng bata bwswk man? Thumwi 2000. Thumwi 2000 hwnkhe nwng mas poti de bata khe clear khe man na? Ang mas poti thangnaio. Ang tai dugui tong thwina naijak bwlai ang. Hwnkhe nini tak nwng Tiprasano eba Maharajno nwng tamo sanani muchuk? Nok swnamwi rwdi hwnwi sana muchugo ang le. Aboni pore? Nok simi hamkhlai phano wngkha ani. Ang thupan thwilang si ton ta, tak Phalgun Chaitro, tak Phalgun phaikha, Chaitro phaikhlai, phwipai se goirok rwpai rwhonai. Hwnkhe nwng Tiprasani wngwi eba nini bwkhao tamo muchung, nwng Maharajno tamo message rwnani muchung? Ang ba nok sannani muchungo. Tomaka hamra bahai ka. Bahai ka hamwi tongnai ang. Abo si. Haya ongmani pito si ani phikung si khampaijak haya. Ano kaisa phano rang 100 pito ri. Bihari ni bihik kusung twi si ano rang rohorwi. Gari kasai thangwi. Ang kono mote hamwi phaio. A bata 2000 manmani bo. Onto basi no rukha mairung twi pora rok nawi. 400 500. Tei burun tongnai. Mairung dam rukha. Hingke tei buru tongsini ba yang ano. Hingke nini ya osuk bosor ong phaimani. Sorkar ongwi phaimani. Eba osuk bosoro, 25 bosor CPM o nwng BPL tongmani de na APL tongmani na Ortodoi mano. Bomo nwng nini ration card bomo hai? APL ani ration card. BPL bo khlai rwya. Randi batani bo o khlai rwya, buiba randi rokni dam khlai mairung khlai rw ta. Ano rwya bwle. Nwng ibo baino siri jiboni kate thangmano de naisidi hinwi se hinpaio. Maya ko takhano. Manya. Oh, abono. Mane nini wansuk, nini sanman khe tamo tabuk nwng je APL de man, BPL de man na Ortodoi mano tamo bomtwi man? APL mano ang. APL. Hingke nwng tak phano aswk o tabuk suk jora tabuk phano nwng APL no manwi tongo. Abono mairung dam gwnang. Rang gwnang. Joto si rang bai. Buini sele si dam bara. Gwnangni samung chao. Hingke nwng tabuk sorkarni thani eba Maharajni thani nwng sabono tamo sanani muchung, nini message tamo? Nini wansukmani ba nini sana muchungmani tamo? Maharajno de sanai na eba sorkarni thani sanai? Norok no sanka te tei ang buro thang sani nai ba, mokol bo nukya. Nini sanani muchungman khe tak tamo? Nok swnamwi roman khlai wngkha ano ang. Masa ya pha tongtho, ma pha masa thon. Sabo samnai. Buro hini thangwi sai maya. Sade ro sade. Saka bile ang ba. Nok khungsa phano ano kaham khlai rwjadi. Watwi basa kate drop. Nukhung to sema lapsa halapa. Hamansa lapsa halapa. U bera khe bo kiting twi se haino buri borok jaga. Ubo jago jago bo jago to soni jok. Chwla khe phai bihi bai kaijang le yokla pai waisa keseng kesang khlai. Kalang pai thangkha tin rok joto yokla pai ai no. Ani boni guni hayong go chama. Tei tama sanani. Chwla phai phai khe kaham. Chwla phai khe sut marani. Nwng nagrajwkno sut marani hi hinkha babu. Ang hinjaka. Ani bo hamya ni babu. Bwsa rok le hin. Nok kaham ano buino rwui no tamni nok kicha kicha. Hai se hin. Ang tam khlainai ba babu. Ani kapal hamya. Kaijang lai phai joto bukhuruk pai. Ukui ba alka alka si nosto si ongkha. Ang ibono biyang tong kha tingka busu ani do rong kaham. Ang sapta poti gamsa twi misi misi hui nai. Hoku bahai mani. Ang ya de, na.